Já, Fríðarún, til hamingju með hérna þriðja sæti í flokki götuhlaupa, brautar og götuhlaupara. Já, takk hérlega fyrir mig, innilega. Þetta búið að vera, ég heldur mig að segja að síðasta var nú bara nokkuð viðburðuríkt. Þú varst að gera rosa flottar hluti bæði Evrópu og heimsmeistaramóti og svo hérna á Íslandi. Hvernig þú horfið tilbaka eins og bara segir okkur hvernig þú var svona að upplifa þetta? Já, þetta var mjög svona gott ár hérna í hlaupunum í rauninni og maður var svona bara virkilega að leggja sig fram á bara í alls konar hlaupum, bæði á brautinni, inni, úti og svo á götunni. Mér finnst þetta rosalega skemmtilegt og bara nýtast virkilega að fá að vera á þessum stað sem ég er. Mér finnst bíóhlaupin alltaf skemmtileg og ég legg mig fram með að fara í þau til dæmis á EM og HM. Þannig ég náði að vinna heimsmeistaratitilinn í mars í fyrra í Gainesville í Florida. Það var alveg rosalega stór sigur fyrir mig. Svo keppti ég líka í VMs á EM og varð önnur þar. Þannig að svo var það NM inni, það var bara rosalega mikið af mótum sem ég tók þátt í og hérna mjög gaman líka bara að ferast á landi og fara í mismunandi hlaup. Það er bara alveg æðisleg leið til þess að upplifa landið okkar. Já. Þannig að ég er bara rosalega þakklát og búið að vera bara mjög skemmtilegt ár. Já. Árið í ár, hvernig ertu með eitthvað á sjóndeildarhringnum þar? Já, það er EM núna í lok mars sem að ég er að stefna á. Ég þarf að skrá mig núna bara fyrir miðnætti. En ég er mjög heit að fara á það mót. Svo er NM úti og síðan bara að NM sem sagt Masters úti í byrjun júlí. Þannig að ég bara stefni á að fara í slatta á götuhlaupum líka með þessu öllu saman. Einanúrstímabilið á Íslandi er eiginlega aðal track tímabilið sem maður getur sagt. Veðrið er svo mismunandi hérna, getur verið að valda okkur vandræðum utanhús. Þannig að maður stólar kannski svolítið meira á innanúrstímabilið. En bara að gera að njóta þess og fara í bara sem flest hlaup og þess að það það er bara markmiðið. Flott, hvað er hérna svona lokum? Eitthvað ráð sem þú átt fyrir unga hlaupara? Kannski sérstaklega og kannski konur líka? Já, það er náttúrulega alveg hægt að gefa fullt af ráðum en bara númer 1 að hugsa vel sig og næra sig vel og hugsa allt þetta sem að skipti máli bara fyrir líkamannsmann. Þannig að maður sé ekki að ganga á sig og borða lítið. Það er bara það versta sem maður getur gert í rauninni. Bara mjög mikilvægt að borða hollt og borða oft yfir daginn og fara vel nærður á æfingar. Þá líka verður æfingin ánægjulegri og hún skilar meiru og svo bara borða sér fyrst eftir æfingu. Ég er náttúrulega næringarfræðingur þannig ég er alltaf að pæla í þessum hlutum líka. Þannig að þetta var góða ráðið mitt. Frábært, takk og enn átt til hamingju fyrir árun. Takk fyrir mig, kærlega fyrir, takk.